ñamomba'eguasu hag̃ua chupe. Ha ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe ko reunión, ñapu'ãmína japurahéi pe kántiko número 124. Péva héra péicha. Ñande fiélkena siémpre. Omopyendáva Salmos 18:25. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reime yvágape, roime agradecido Jehová, porque roguereko ko privilegio roime nde rógape, rohendu ne ñe'ẽ ha cada día romombarete ore jerovia reunión rupive ha péicha romomba'eguasu seterei nde réra. Orepytyvõmína ko este día enterove rorekóva parte ko este día tosẽ porãmba oréve, ha péicha avei enterove rojapysakáva hína tog̃uahẽ ore py'apýpe umi informasión katuete orepytyvõtava. Roikuaángo Jehová ke ko'ã tiémpo ijetu'u, péro roime rupi nde puévlope rovy'aiterei. Grásia Jehová ko priviléhio porãitére. Opyta ko rreunión nde pópe ha Jesucristo rérape romog̃uahẽ ore ñembo'e. Heraitére ro'e ndéve, taupéicha. Ko este día ña ñahesa'ỹijóta heta mba'e iporãva. Jahecháta mba'éicha mba'épa David oporohayhu añete ha imba'eporã. Avei jahecháta mba'érepa ivaiete kuri umi israelítape g̃uarã la Hanún ojapóva hesekuéra. Mávapa péva? Mba'épa ñaaprende chugui? Jahecháta péva. Avei jahecháta mba'éichapa omba'apo hína Ñandejára organisasión ha mba'éichapa ha'e mba'éichapa ohechauka ñanderayhuetereiha umi traváho ojejapóvare. Péro ñañepyrũ hag̃ua, ñahendúta pe primer téma. David oporohayhu añete ha imba'eporã, ha péva omohesa'ỹijóta ñande ñane ermáno Ariel Portillo. David ohechauka va'ekue pe mborayhu ifiélva. Mborayhu ifiélva. Mba'épa upéva? Ha mba'éicha David ohechauka? Ha ñande ikatu jahechauka. Jahamína chendive pende Bíbliape, Segunda de Samuel capítulo 9. Ha ehechami pe porandu ojapóvare pe versículo 1. David 9:1 upépe he'i. David he'i isiervokuérape, Chéngo apromete kuri Jonatánpe ahayhu añetetaha ha chemba'eporãitereitaha ifamíliandi. Oĩ piko Saúl família oikovéva gueteri akumpli hag̃ua pe che promésa? Ko porandu ojejapo jey pe versíkulo 3-pe. Pe rréi oporandu jey oĩnepa peteĩ tapicha ikatúva ohechauka mborayhu ifiélva Saúl rógape. Ha oñembohovái chupe ke si. David siervokuéra ha umi oĩva ijerére he'i oĩha peteĩ tapicha ikatúvape ohechauka mborayhu ifiélva. Upéva ha'e hína pe kuimba'e hérava Mefibóset, Jonatán ra'yre. David ndodudaiete ojapóvo álgo ko kuimba'e rehehápe Mefibóset. Jahechave mboyvemi mba'épa oikóra'e. Pehendumína mba'épa omyesakã pe Biblia de estudio pe ñe'ẽre mborayhu ifiélvare. Iporãta ñantendéramo péicha ñande voi ikatúma ñamoĩ en práctica. Mborayhu ifiélva he'ise peteĩ compromiso. Oĩha siémpre ileál ha ojaha hese ipy'aite guive. Kóva ko mba'e kavalete ningo pe David ohechaukáva Mefibóset-re, pe mborayhu ifiélva. Umi ambue versíkulo oĩva capítulo 9 pe he'i upeichaha. Pe versíkulo 5 he'i pe rréi David pya'emínte omondo ogueruka Makir rógagui Amiel ta'ýrape Lodebar. Ha upéi Mefibóset og̃uahẽ ohóvo pe palásio oĩháme David. Pe versíkulo 7 oñehendu umi ñe'ẽ David he'íva chupe, Ñe'ẽ oporombopy'aguapýva. Jaleemína pe versíkulo 7, por favor, del mismo capítulo. He'i. David he'i chupe, Ani rekyhyje, che chemba'eporãitereíta nendive, apromete hag̃uáicha nde túva Jonatánpe. Che ame'ẽmbaite jeýta ndéve umi yvy opertenese va'ekue nde avuélo Saúlpe. Ha nde reguapýta chendive mesápe ha rekarúta ko'ápe orendive. Umi ñe'ẽ ombopy'aguapyeténe ra'e katuete ko kuimba'e Mefibósetpe. Ha'e añetehápe oikotevẽ ohendu kuri upéva ha ojejapose hese algomi isituasiónre. Pe versíkulo 10-pe jahecha oñeme'ẽ jeyha chupe umi ijyvy. Péicha, añetehápe David ohechauka pe mborayhu ifiélva. Iporãite ningo ko rreláto bíblico, ajépa? Ko'ág̃a ñaneporandumi, mba'épa ikatúne ñaaprende chugui? Mba'éicha ñamoĩkuaa en práctica? Pe primer lívro de Samuel oha'i va'ekue pe capítulo 20, versículo 15, he'i pe kompromíso ojapo va'ekue Mefibóset túa, rréi David ndive ha'e va'ekue iñamigoite voi. Pe kompromísope ha'e akóinte ehechauka mborayhu ifiélva che rogayguakuérape. Okumplipa David upéva? Ha'e ojapo paite upéicha. Mba'épa ñaaprende chugui? Ñande jajapo pe kompromíso Jehovándi térã ñane ermánondi jajapo va'erã ja'eháicha. Ñañatende va'erã mba'épa oikotevẽmi ñane ermanokuéra oimehaichagua taha'e upe oikotevẽva. Por ehémplo, ñakompartikuaávo ojupe. Jajapóramo upéicha, mba'épa ñaguenohẽta upévagui? Emañamíntena pe he'íva Salmos 41, versículo 1 ha 2, Añetehápe, javy'áta David ohai pe ára vaípe Jehová omyengoviáta chupe ha oñongatu ani hag̃ua ofalta chupe ha oĩ omano. Rehechakuaápa revy'avetaha ikatúrõ reikuaa mba'éicha oĩ ne ermanokuéra ha rehechauka pe mborayhu ifiélva. Ñamañamína pe ta'angáre, por favor. Gracias. Añete ningo ndaikatúi jaikuaa mba'épa ohasa hína pe ermaníta ha mba'épa he'i chupe pe ermána ijedavéva. Péro si jaikuaa ha jahecha mba'éicha pe ermána ohechauka chupe pe mborayhu ifiélva, oĩ ijykére, oañuã ha omokyre'ỹvo chupe. Péicha oñanduka pe mborayhu ifiélva orekóva hese. Ha Jehová avei oreko pe mborayhu ifiélva ome'ẽva Jehová oúva iñe'ẽ la Biblia rupive. Jahechaháicha pe mborayhu ifiélva ojehechauka umi mba'e jajapóva rupive, David ojapo haguéicha, ha Jehová ha'éva pe ehémplo perfékto ñandéve guarã. Ñanemandu'ákena ñande avei ikatu jahechauka porã pe mborayhu ifiélva jarekóva ñane ermanokuéra jahayhuetévape. Ajépa iporãite, no? Jahesa'ỹijo porã mba'éichapa pe mborayhu ifiélva mba'eichaitépa iporãite, no? Mba'éichapa imba'e porã. Ha upéva ñaaprende Davídgui. Péro jasegimína ko'ág̃a. Jahekamína pe óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ñaime invitádo enterove ja ñakomenta hag̃ua, térã ñaiméva auditorio ápe, térã ñaiméva por Zoom. Porque pohecha hína, así que pehupi mano virtual de la por Zoom. Ha upépe ndaha'e ndapekañymo'ãi. Bueno, jahekamína chendive segunda, segunda del libro de Samuel, capítulo 10, versículo 4 ha 5. Mávapa oleese ko'ã ko texto? ¿Alguno que quiera leer? Vamos. Hermana Fidelina. Upémarõ Hanún ojagarra David siervokuérape ha ovarvea chupekuéra un ládo hóva. Oipyty avei chuguikuéra ijao humby peve, ha péicha omondo chupekuéra. Ko'ã kuimba'e oñeñandu vai, otĩeterei ipytávo hikuái. David oikuaamíre la oikóva, omondo hendapekuéra unos kuánto kuimba'e ha he'ika chupekuéra, Pepytánte Jericópe okakuaa jey peve peẽme pende várva, ha upéi ha'e peju. Aguyje. Peporandu, Mba'érepa ivaiete kuri umi israelítape guarã la Hanún ojapóva hesekuéra? Hermana Clorinda Castillo. Porque umi israelítape g̃uarã iñimportánte kuimba'e noheja va'erã ivárva ha orrepeta chupekuéra. Ha upe léi ome'ẽ va'ekue umi israelítape he'i va'ekue noñemopenái va'erã pene akã pene kostádope. Aguyje. Mba'épa jahechakuaa? Mba'émapa jahechakuaa kua ko pártepe? Oĩ peteĩ mba'e hína. Hermana Luisa. Ko'ã israelita ojapo akue ivaieterei porque la intención de, de David kuri omondo porque omano peteĩ representante omondo oguerahaka chupe icondolencia, pero umi otro odesconfia hese entonces ojagarra la o Obarbea umi gente oho va'ekuépe, inclusive o oikytĩmba chuguikuéra ijao, umícha cosa así que ontende vai hikuái ha ojapo peteĩ cosa ivaietereíva. Oye. Jahechami. Hermana Jerónima. Ha ha'ekuéra ojeproivi va'ekue chuikuéra upéicha ojejapo umi israelita pórke oĩ va'ekue puévlo ojapóva upéicha oadora hag̃ua ótros dióses fálsope, ha upéicha rupi ojeproivi va'ekue chuikuéra ojejapo hesekuéra upéicha. Así que jahechakuaápa, aguyje. Ndaha'éi solo porque ndachegustái porque che barba ipuku ha ndarekói aikitĩ hag̃ua, sino que oĩ va'ekue puévlo oadoráva dioses fálsope ojapo upéicha. Ha upévare umi israelita ndojapói va'ekue ha'ekuéraicha. Péro jasegivemi, mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lektúrape nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ha ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Ermána Kiara. Chéve chegusta la he'íva Segunda de Samuel 9:3, ohecha pe actitud David orekóva, ha'e ifiélva ha ohechauka mborayhúpe ifiélva. Kóva ñanembo'e siempre ñaipytyvõseva'erã ñane hermano-kuéra, taha'e ha'éva sentido emocional ha espiritual. Jajapóramo péicha jasegi pe ejemplo ñande Túva Jehová. Upeichaite. Iporã ne comentario. Mano virtual. Hermana Sheila. En segunda de Samuel, en el capítulo 9 y en el 10 también, David ipojera va'ekue ótro ndive ha oñeha'ã ohechauka upéva. Iñehémplo chemokyre'ỹ añeha'ãva'erã avei aheka hag̃ua mba'éichapa ikatu ahechauka pojera umi ermanokuérape. Aguyje, iporã ne comentario he'i che hermana. Hermano Gabriel Pisatelli. Bueno, el capítulo 10, versículo 6 habla de un acto imprudente del rey amonita Hanún. Le trajo el odio de David y así terminó una gran matanza de soldados. Entonces nos enseña o me hace pensar en que antes de tomar decisiones importantes hay que medir y razonar y pensar bien las cosas para evitar problemas ahora o futuro. Y otro asunto relacionado con lo mismo, que en el versículo 3 dice que él se dejó llenar la cabeza por sus consejeros. Entonces, otra cosa, ¿no? No dejarse a veces llenar la cabeza por otras personas. También, sí. Aguyje. Iporã ne comentario. Mano virtual, jahechami, hermana Cristina. Sí, chéve chegustaba el capítulo 9, versículo 8, porque upépe ohechauka que Mefibóset ha'e iñhumilde, porque ha'e ikatu orreclama iñerencia, pero ndojapói upéva. Upévare Jehová ihústova ome'ẽ chupe umi mba'e operteneceva'ekue ijabuelo Saúlpe. Aguyje. Iporã ne comentario che hermana. ¿Algún otro comentario? Hermano Miguel Acosta. Ha pe 9-7-pe ohechauka ñandéve que David este, imba'e porãitei va'ekue. A pesar de que Saúl este, opersegi va'ekue chupe aje ojuka hag̃uáicha, pero ha'e pe ndohajái en cuenta. ¿Por qué? Porque ha'e ipy'aporã kuri este, pe ta'ýra este, Jonatán-ndi. Ha pe ita'yrarépe ha'e omeopromete ome'ẽjeytaha chupe la ijaguélo herenciakue. Así es que upéva la ñande ko texto que ñande avei ñande py'arõi ha ñande rapichakuérandi. Aguyje. Gracias, hermano, en el comentario. Un comentario más. Mávapa jarekóiti tiempo. Jahechami. Virtual ndahechái. Al menos. Ndahechami. Veamos. Máva oĩpo ra'e. Jahecha heta mba'e ñaaprendeve. Hermana Luisa. Jahechápe David opromete kuri pe iñamigo Jonatánpe nunca noabandonamo'ãiha la ifamiliarépe, siempre oprotegetaha chupekuéra. Entonces upévare ha'e pe oaverigua pe omano rire pe Jonatán ha rey Saúl ahí mávapa opyta ifamiliare ha entonces entonces oje'e chupe la Mefibóset ha ha'e orrekohe ha he'i chupe adevolvepaitéta nde la nde abuelo la herencia okorrespondea nde pero nde siempre reguapýta chendie che mesápe he'i chupe. Así que ohechuka pe fidelidad ha pe compromiso ojapo akue okumpli. Aguyje. Gracias mande pene comentario por interés hermano-kuéra. Ha gracias avei umi okomentava'ekue de forma virtual avei. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica. Péva omohesa'ỹijóta ñandéve segunda del libro de Samuel, capítulo 9, versículo 1 al 13. Ñane hermano Ramón Espínola oleéta ñandéve. David he'i isiervokuérape, Chéngo apromete kuri Jonatánpe ahayhu añetetaha ha chemba'eporãitereitaha ifamíliandi. Oĩ piko Saúl família oikovéva gueteri akumpli hag̃ua pe che promésa? Upémarõ David ohenoika Zíbape, ha'e omba'apo va'ekue Saúlpe g̃uarã. Pe rréi oporandu chupe, Ndéiko Ziba hína? Ha ha'e okontesta, Si, che nde siérvo Ziba hína. Pe rréi he'i chupe, Oĩ gueteri piko Saúl família oikovéva chemba'eporãiterei hag̃ua hendive Ñandejára ojapoháicha? Ziba he'i, Oĩ hína peteĩ Jonatán ra'yre ndaikatuvéiva oguata porã, pórke lodovéa ipy opyta vai. Rréi David oporandu chupe, Moõ piko oiko ha'e? Ha ha'e he'i chupe, Ha'e oiko Lo-Debárpe, Makir róga, ha'éva Amiel ra'y. Ensegída rréi David omondo peteĩ ipiári ogueru hag̃ua chupe Makir rógagui oĩva Lo-Debárpe. Jonatán ra'y héra Mefibóset, ha'e hína Saúl niéto. Mefibóset oikévo David rendápe, oñesũ ha oñakãity henondépe, upémarõ David he'i chupe, Ndéiko Mefibóset? Ha ha'e he'i, Si, che ruvicha. Che nde siérvo hína. David he'i chupe, Ani rekyhyje, che chemba'eporãitereíta nendive apromete haguéicha nde túa Jonatánpe. Che ame'ẽmbaite jeýta ndéve umi yvy opertenese va'ekue nde avuélo Saúlpe, ha nde reguapýta chendive mesápe ha rekarúta ko'ápe orendive. Upémarõ ha'e oñesũ ha he'i, Che ningo nde siérvo ha namereséi peichaite peve ne mba'eporã chendive, chéngo peteĩ jagua re'õnguemínte. Upéi rréi David ohenoika Zíbape ha he'i chupe, Entéro mba'e oreko va'ekue ne patrón Saúl ha ifamiliakuéra ame'ẽta Mefibósetpe, pórke ha'e Saúl niéto. Nde, nde ra'ykuéra ha umi nde siérvo peñemitỹ ta chupe g̃uarã. Umi mba'e pekochesáva peme'ẽ va'erã Mefibóset familiakuérape ho'u hag̃ua, ha Saúl niéto, Mefibóset siémpre okarúta orendive ore mesápe. Ziba katu quince ita'ýra ha oreko veinte siérvo, upéi Ziba he'i pe rréipe, Che ningo nde siérvo ha ajapóta opa mba'e nde remandáva. Ha upe guive Mefibóset okaru pe rréi ndive ita'ýra roguáicha. Mefibóset oreko peteĩ ita'ýra imitãva gueteri hérava Mica, ha Ziba família ha entéro umi oikóva hendive oservi Mefibósetpe. Mefibóset opyta oiko Jerusalénpe ha siémpre okaru pe rréi ndive. Ha'e ndaikatuvéi oguata porã pórke mokõive ipy opyta vai. Gracias, mande, hermano Ramón. Osẽporãite'i nde lectura. Nde remba'apo hína kuri pe lectura, pe lección 12-pe. Péva he'i eñe'ẽ mborayhúpe. Ha a veces ñande paraguayo-pe ha'ete ko jetu'ulénteva péva. Porque ñande ñaime acostumbrado ñañe'ẽ directoite. Ha pe mborayhu a veces nosẽ ñandéve. Ha ko'ýte peteĩ lectura-pe. A veces japausa'imi va'erã ñame'ẽ hag̃ua chupe sentimiento. Ha oñentende, o che antende porã. Mba'éichapa nde relee lájape ojehechauka mba'éichapa eñeha'ã elee con sentimiento. Ha upéva la jahupytyséva ko este día. Así que gracias mandes hermano. Jahasa pe otro parte de la, la reunión. Ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primera conversación. Péva omohesa'ỹijóta ñandéve Sergio ha Sabrina Ortiz. Mba'éichapa, mba'éicha reime? Buen día, karai, aime porã. Ko'ág̃a che remiapoimi hína. Ha añetehápe na nacheinteresa guasúi la religión, iglesia umícha. Ah, bueno, antende la, la eréva, pero simplemente aporanduse ndéve peteĩ mba'e. Rehecháramo umi mba'e oikóva ko múndope, Por ejemplo, ñande jerére, no? Umi mba'asy, térã la delincuencia. Mba'épa nde ere? Serápa ko'ã mba'e oiko, ko'ã mba'e vai oikóva ha'e hína Ñandejára castigo? Y sí, che apensa que sí, porque la gente oñekomporta vaieterei. Gracias, Monde, nde respuesta, ha ne sincera haguére. Heta gente opensa péicha. Pero ahechaukase ndéve peteĩ mba'e iñinteresánteva ha ndesorprendétava. Péva ha'e hína peteĩ pasaje bíblico jatopáva Santiago 1, 13. Emañamína. Aleta. Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára jeprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Rehechápa? Pe última parte, dice que Ñandejára ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Entonces, serápa ko'ã mba'e vai oikóva ha'e hína Ñandejára castigo? Ahechakuaa nahániri, no, ndaha'éi Ñandejára castigo. Upeichaite. Ha la Biblia omosakã porã ko punto. Ha ko'ág̃a jaikuaáma ndaha'eiha Ñandejára ñanembosufríva. Péro la porandu ha'e, entonces, máva káusarepa jasufri? Interesante la porandu. Che réra Sergio, mba'éicha nde réra? Che che réra Sabrina. Un gusto Sabrina. Mba'épa ere ajúramo ótro díape che rembirekóndi ñambohovái hag̃ua ko porandu? Bueno, sí, otro día iporãve. Gracias. Gracias mante. Aguyjéma nde hermano Sergio ha Sabrina avei osẽ porãitei pende parte. Mayormente ñande ko'ág̃a ñañeha'ãse jaipuruse umi porandu og̃uahẽ hag̃ua umi mba'e ja'eséva. Ha a veces ñande ñambo peẽ pembohasáva de español a guaraní, a veces ore paraguayo-pe nog̃uahẽi, la legalmente upeichaite. Porque no entendéi la peẽ pejeséva. Pero la forma eipuru lája la upe porandu, che antende. Ha la mayoría che g̃uarã ontende. Mba'érepa? Porque reipuru porã. He'i, nerenduse hag̃ua umi hénte ejapo va'erã umi porandu oipytyvõva umi nerendúvape oikuaase hag̃ua la respuesta. Ha upéva la jahupytyséva ko este kuri, kua ko información rupive. Rejapo porãitei. Gracias nde mokõivévape. Ko'ág̃a jahasa pe revisita. Péva jahesa'ỹijóta avei ha péva eh, péva ojapóta ñande ñane hermana Juana ha Jerónimo. Buenas tardes. Mba'éichapa Jerónima? Iporãiterei Juana. Avy'aite rotopa jey haguére ko este día. Ha ajueína pe otra vez kuri jaheja peteĩ porandu ajépa nde ere kuri chéve, o sea ñañemongeta kuri pe mba'e mba'éicha rupípa jasufri, no? Ha nde ere chéve kuri ke reikuaaseterei ha upe respuesta upéva. Ha upearã aju aína ñambohováivo kóa. Upeichaite, Juana, roha'arõ ikuri ikatu hag̃uáicha embohovái che upe porandu che quebrantado. Iporã upe ajéro. Ha upearã mba'épa ere, jahasána pe Biblia, Ñandejára Ñe'ẽpe. Ha upépe jahecha hag̃ua upéi pe respuesta ome'ẽva ñande pe pe texto jaleéta. Primera de Juan 5:19. Ikatúpa pelee? Bueno. Ha ápe he'i, Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Ombohovái ñandéve pe texto mismo pe nde preocupación ereko'akue. Entonces, mba'épa ikatu ja'e pe texto elee'akuépe mba'éicha rentendejero? Ha ápengo he'i ke ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe, ha ko'ág̃a antendéma mba'éicha rupípa ajépa oĩ pe sufrimiénto. Upeichaite Jero. Así que pe texto mismo ajépa Ñandejára Ñe'ẽ ombohovái nde ikatu hag̃uáicha reĩ segura ke siempre erekóramo algo ndepreocupáva ikatuha jaheka pe Ñandejára Ñe'ẽpe, no, pe la Biblia-pe. Ha upéva ombohovái ñandéve hesakuaitépe pe jaikuaasea. Ha ikatu hag̃uáicha ñantende ha ñañetranquiliza hag̃ua pe preocupación jarekóvagui. Upeichaiténe Juana, porque ko'ág̃a antende porãve ja chegustaitereíma. Iporã upéicharõ. Ha avei ikatu ág̃a otra semana ajuse, ikatu hag̃uáicha ñambohovái pe porandu, no? Mba'éichapa Ñandejára oñeñandu ohechárõ jasufri. Péro upearã che antregase nde ko lívro ha ikatu hag̃uáicha ñaanalisa directoite ko'águi ág̃a orekóva umi pregúnta kóva héra ko lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Pe héra voi he'ipaite ñandéve. Así ke ahejase nde kóva ha ñaanalisa hag̃ua ikatu hag̃uáicha ág̃a remaña hese, relee, pórke pépe oreko pregúnta ha oreko pe rrespuésta, no? Ha jaleévo umi téxto ohechauka ñandéve pe idéa iñimportantetéva ko folléto orekóva. Ha avei oreko heta ta'anga. Ha káda leksión opakuévo avei oĩ peteĩ resumen ha repaso. Entonces, ikatu aju otra semana-pe? Sí, roha'arõta pórke rehaguéicha nde jaikóta vy'ápe pára siémpre chegusta, pórke ko tiémpo ñaĩvepe ijetu'u ha amás día ivaive. Así ke roha'arõta. Bueno, gracias Jero, jajecháta. Bueno, aguyjéma nde mokõivéape avei che hermana, osẽ porãitei pende parte. Ha mba'épa ñahechakuaa, peẽ pemba'apo va'erã kuri pe lección 17-pe. Ha Juana osẽ porã ndéve porque emyesakã porã va'erã kuri pe mbo'eséva. Mba'éichapa pe ojejapo? Ejapo va'erã nde parte enterovéva ontende hag̃uáicha la eréva. Ha a veces ñande ñañe'ẽramo ha jaipurúramo heta información térã ñambopukueterei la ñañe'ẽtava noñentendéi. Nde ikatu elee hetaiterei texto, péro noñentendéi porque ojesareapa. Sin embargo, nde eñe'ẽramo hesakuaitépe, upéva oñentendeve. Mba'érepa? Porque ndojereguasúigui. He'i, upévare nde ejapo péicha, nemensionái heta detalle, ikatu kuri eñe'ẽve heta detallere, péro nde sa'i eho hesakuaitépe. Kómo nemensionái heta detalle, pe nerendúva noñekonfundíri ha miénte upéva ontende. Ha upéva la jahupytyséva ko este día kuri. Jaipota kuri ke enterove oaprende onohẽ algo de enseñanza upe información-gui. Gracias mande pene tema porãitére ha gracias mande hermana Jerónima ipytyvõ haguére chupe. Ko'ág̃a jahasáta pe estudio bíblico. Péva ojapóta ñande ñane hermana Nancy Roxana ndive. Upeichaite, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video eh, Bueno, ko'ág̃a jahecháta pe parte he'ihápe la Biblia oguereko Ñandejára mensaje. Primerorã jahecháta peteĩ video he'íva mávaguipa ou la Biblia. Ajépa omyesakã porãite ko video. Péro primerorã jaleemíta pe oĩva pe texto, Segunda Timoteo 3:16. Ikatúpa relee? Sí. Segunda de Timoteo 3:16 he'i péicha, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e, ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Iporãiterei la nde lectura. Roxana, oiméramo kuimba'ekuéra oskrivi la Biblia, mba'érepa ikatu ja'e ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Y porque la Biblia voi he'i upéicha, no? De que opa mba'e oĩva la Ñandejára Ñe'ẽ, o sea, oĩva la Biblia, oĩ Ñandejáragui, oúva Ñandejáragui. Upeichaite, ha pe texto jalee va'ekue ohechauka opa mba'e oĩva la Bíbliape ou Ñandejáragui. Avei la Bíbliape jatopa konsého iporãva ko ñane tiémpope g̃uarã ha avei pe esperánsa iporãitereíva. Ajépa upéicha? Upeichaite. Péro mba'épa nde repensa? Añetehápa ikatu ra'e Ñandejára oikuaauka la ha'e opensáva umi oskrivívape la Biblia? Sí, sí, porque como ha'e oipuru ijespíritu ohechauka hag̃ua la ha'e oipotáva. Upeichaite ajépa. Ha umi ehémplo oĩva ko vidéo omyesakã porãiterei ajépa. Ha mba'e ehémplo avei ohechauka pe vidéope? Ha pe ehémplo he'i ke peteĩ kuimba'e he'i peteĩ secretario-pe ke ohai peteĩ carta, no? Ha pe jefe he'i chupe la mba'e mba'épa ohai va'erã, ha pe secretario ohai, pero ohai la ijefe omandáva, ndaha'éi la ha'e oipotáva, sino que ohai la ijefe omandáva, así que pe carta ha'eha del jefe, jefe-gui. Sí, upeichaite ajépa. Umi ehémplo ohechaukáva ko vidéope omyesakã porãiterei ñandéve, upéicha rupi ñantende porãiterei la Biblia ouha Ñandejáragui, ajépa. Péro Roxana, mba'e médio rupípa, mba'e médio rupivépa ojeskrivi la Biblia? Claro, Jehová oiporu ijespíritu. Péicha omombe'u isiervokuéra la mba'épa ohai va'erã. Upeichaite. Péro mba'éichapa oikuaauka la ha'e opensáva? Pe video omyesakã ke ha'e, por ejemplo, oiporu umi ángelkuéra omombe'u la mba'épa ohai va'erã ha avei visión rupive térã sueño ha omoĩ iñakãme la ha'e oipotáva. Cierto, upeichaite. Ha ko'ág̃a rupi ajépa heta ser humano ojapo heta mba'e, ajépa upéicha? Sí, upeichaite. Ha ikatu pe, por ejemplo, ajépa pe ikatu pe celular rupive ñañe'ẽ ñane hénte oĩvandi Paraguáipe térã ótro hendápe. Entonces, ko'ã mba'e ohupytýramo yvyporakuéra, ñande apohare, mba'érepa ñande apohare ndaikatumo'ãi ojapo hetave mba'e, ajépa? Claro, Ñandejárape guarã ndaipóri cosa imposible. Sí, upeichaite. Ha ja ja'éma haguéicha, ha'e ojevale kuimba'ekuérare, taha'e peteĩ visión rupive, anhelkuéra, térã ambue hendáicha oskrivi hag̃ua la Biblia. Péro ndaha'éi ha'ekuéra opensávante la omoĩva la Bíbliape, síno Ñandejára he'i chupekuéra mba'épa omoĩ va'erã. Upévare Roxana ñande ikatu jajerovia la Bíbliare. Sí, upeichaite cierto la eréva. Ha ko'ág̃a jahecháta pe otra parte. Bueno, gracias mandemos con idea avei. Osẽ porãiterei. La verdad? Pe pejepasaha ojepurúva frase. Ha'e, osẽ porã con a todos los temas de este día, ojehecha porãiterei. La verdad que peẽ pemba'apo hína kuri lección 13-pe, hermana Nancy, nde mba'apo hína kype'ávape, he'i emyesakã mba'épepa ideprovécho pe informasión. Ha mayormente ko'ág̃a jaipurúramo, jaipuru porãramo ko mba'e tuichaiterei ñaipytyvõ ñande rapichápe. Térã umi ñanerendúva. Eipytyvõ va'erã umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi umi mba'e eréva. Ha nde upeichaite ejapo. Ejapo upéicha umi porandu ere chupe péicha rejapóramo ha rehechauka rupi chupe, upéva omoag̃uivéta chupe térã omombaretevéta ijerovia. Ha nde upéva upéva jahupytyse kuri ko estudia ha upeichaite rejapo. Gracias nde ne tema porãitére che hermano. Ko'ág̃a jahasáta pe otra reunión-pe. Jaiko cristiano teéicha. Japurahéita pe cántico número 116. Péva hína omopyenda Efesios 4:32. Pe héra, héra péicha. Ñanemba'e porãkena. Mba'érepa a veces ideprovechoite ani ñanderesarái pe oporohayhúva imba'eporãha? Mba'éiko he'ise péva? Ñantende porã hag̃ua péva jahechami peteĩ video ha upéi ñaporã jahekáta unas respuestas. Saúl, ha'éva Mefibóset avuélo, ojukase kuri Davídpe. Péro David ojupi rire rréiramo, ohenoika Mefibósetpe ipalásiope, ha upéva omongyhyjetereíne ra'e chupe. Ápe aĩ che ruvicha. Mefibóset. Ani rekyhyje, pórke che chemba'eporãta nendive, apromete haguéicha nde túape. Ha ame'ẽ jeýta ndéve umi yvy nde avuélo Saúl mba'ekue. Ha siémpre rekarúta chendie. Che ningo nde siérvo, ha namereséi ne mba'e porã chendive. Chéngo peteĩ jagua re'õnguemínte. Eju katu. Mba'épa oiméne ñaaprende pévagui? Jahekamína peteĩ porandu. Mba'éichapa David ohechauka va'ekue imba'eporãha Mefibóset ndive? Mba'épa ikatu ja'e hese? Mba'éichapa David ohechauka upéva? Hermana Débora Flores. Hecha mba'éichapa otrata chupe, no? Opoko, ohecha hesápe, ikatu haguáicha otranquilisa chupe ha upéicha omoñeñandu porã Mefibóset. Upeichaite. Hermana Magdalena. Avei ke ñepyrũrã ñanemomandu'a ke ijavuélo Saúl ojukasékuri Davídpe. Entonces umi Mefibóset okyhyje oñevengase por ahí chugui. Pero sin embargo ohechauka chupe todo lo contrario. Ha'e ke ou jave henondépe okyhyjeterei, pero ha'e oñe'ẽ porã chupe ha he'i chupe ke odevolvetaha chupe entéro mba'e oĩ ha'e va'ekue ijavuélo. Así que ovy'aiterei Mefibóset oikuaa ke ipy'aporãha David. Upeichaite. Gracias, mande. Pe ótro porandu he'i, Mba'éichapa ikatu ñande ñanemba'eporã ha jahechauka japorohayhuha añeteha? Mba'éichapa ñande ko'ág̃a ikatu jajapo upéva? Hermana Jerónima. Ha ikatu jajapo pe David ojapo haguéicha, ajépa ha'e ndoguerahái en cuenta pe ojapo va'ekue hese pe Mefibóset abuelo, ajépa he'i ke imba'e porãta ha así que upéicha oichaka oporohayhuha ha ñande jareko peteĩ percance peteĩ hermano ndive jahechauka de la misma forma pe hermano ojapo haguéicha David. Aguyje, mba'e máva ikatu jahecha. Hermana Luisa. Jahecháma haguéicha, David ndohechái ni naimandu'ái pe ijaguélo ojapo va'ekue hese, ni ndohechái chupe la pe ideféktore, sino ohecha chupe he'iháicha castellano-pe con los ojos del amor, ha'e pe mborayhu la omove va'ekue chupe primero pe itúvare ha upéi la pe ipromésa okumpli hag̃ua pe ita'ýrandi. Aguyje, iporã pene comentario. Heta mba'e ikatu ñaaprende kóa ko vidéogui. Ha jahecha mba'éichapa David ojapo haguéicha ñande avei ikatu jajapo. Ñanemba'e porãkena. Ko'ág̃a jahasáta pe ótra párte. Umi mba'e ojejapóva Jehová organisasiónpe. Jahechamína ko vidéo. Ñande javy'aiterei umi ñande aty guasúpe. Upépe ñañembyaty hetaiterei ñane ermánondi ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha ñaaprende hag̃ua chugui. Péro heta ermáno oĩva pe kampañaháre Áfricape, ndorekói peteĩ lugár serrádo oñembyaty hag̃ua. Ha lastimósamente, heta vése ijetu'ueterei chupekuéra oaprovecha porã hag̃ua pe informasión oñeme'ẽva. Péro Isaías 49, 15-pe Jehová he'i, Ikatu piko peteĩ sy hesarái imembyra'ýgui? Nombyasymo'ãi piko pe imemby'i oreko va'ekuépe hetepýpe? Ha oĩramo jepe kuña hesaráiva imembýgui, che araka'eve ndacheresaraimo'ãi ndehegui. Jehová ohechauka ohayhuetereiha ko'ã ermáno oĩva Áfricape. Péro mba'e ijetu'úvapa ohasa ra'e hikuái? Ha mba'e mba'épa ojejapo oñepytyvõ hag̃ua ko'ã ermánope? Heta mba'e ijetu'úva ohasa va'ekue umi ermáno. Por ehémplo, mombyryeterei oviaha va'erã pe asamblearã. Heta lugár pe paíspe ndaiporiguasu médio de transpórte. Upévare umi ermáno oalkilámante peteĩ kamión térã oho visikléta ári ha sapy'ánte katu oguata va'erã kilómetrore, éntre cuatro ha seis óra voi. Ijetu'u va'ekue oréve roho hag̃ua umi aty guasu tres diaguápe. Primero voi roñepyrũ va'erã roaorra ropaga hag̃ua ore viáhe ha avei roreko hag̃ua la ro'u va'erã umi tres día aja. Péro norokonsegírirõ la pláta, rohónte yvýrupi. Un ládo ore pópe la ore sílla ha ótro ládo katu la ore karurã. Sapy'ánte roviaha puku rire orekane'õitereíma rog̃uahẽvo. Ha ndaikatuvéima ni roñekonsentra la ermanokuéra diskúrsore pórke orery'aipa ha orekane'õitereíma. Umi aty guasu ojejapo rupi umi lugár ijaviertoha rupi, heta mba'e ijetu'úva ojehasámi va'erã. Por ehémplo okyeterei jave oparaite va'erã la asambléa ohasamie peve pe ama guasu. Sapy'ánte okyeterei jave rohejámante va'erã kuri ore lugár roñemo'ã hag̃ua pe amágui. Eñeimahinamíntena upe jave erekoha mba'e invitádo ha entéronte odipara va'erã upégui oky rupi. Upévare legálmente rotieteími va'erã roinvita hag̃ua ótrope. Entéro umi ohóva pe aty guasúpe ningo sapy'ánte oguapy va'erã pe yvýpe reínte, umi ita ári o algún téla pedáso ári. Hi'arive pe kuarahy akúpe anga oĩ hikuái, ha hetaitérõ peteĩ técho kapi'yguýpe mba'e la oguapýva hikuái. Umi técho kapi'i sa'i orekuvri pe kuarahy akúgui, pórke ápe hakueterei voi. Pe aty guasu aja rova ha rova va'erã rohekávo kuarahy'ã. Ko'ã situasiónpe ijetu'u va'ekue umi ermáno ha ermánape oñekonsentra porã hag̃ua umi mba'e Jehová ombo'esévare chupekuéra. Oñepytyvõ hag̃ua ko'ã ermánope, pe Comité de Publicación Cuerpo Gobernantepegua ojerure pe Departamento Mundial de Cómpraspe ha pe Departamento Regional de Diseño y Construcciónpe omba'apo hag̃ua diferénte sukursál ndive. La idéa hína kuri oñemoĩ ko'ã ermánope g̃uarã umi lugár ikomodovéva ikatuhápe oñembyaty hikuái ha oaprende hag̃ua Jehovágui trankílo porã. Káda sukursál oexplika porã pe situasión oĩva isónape. Por ehémplo, ombou oréve fóto ohechaukáva pe lugár oñembyatyhápe umi ermáno asamblearã. Ha oexplika porã umi provléma oĩva. Umi ermáno he'i oréve oipotaha álgo ikatúva pya'e oarma ha odesarma jey. Péicha ifasilvéta chupekuéra ogueraha hag̃ua upéva ótro ládo ojejapohápe umi asambléa. Roikuaávo upéva, roñepyrũ romba'apo pe Departamento Regional de Construccióndi rohecha hag̃ua mba'éichapa ikatu roipytyvõ porã umi ermánope. Ojeofrese oréve rojogua hag̃ua peteĩ kárpa ha avei peteĩ armáhe espesiál ikatúva oporomo'ã. Umi sukursál ha pe Comité de Publicación oaprova rire umi opsión oĩva, pya'e porã voi roñepyrũma rojogua ha rohecháma oñemondo hag̃ua umi diferénte lugár ojepurutahápe. Oñepyrũrema voi ko projékto, oñembokatupyry avei ermanokuérape. Primeroite voi oñembo'e umi ermáno oĩva grúpo de konstruksiónpe, omohendakuaa hag̃ua umi armáhe, ojapo hag̃ua chupe mantenimiénto ha oñongatupa jey hag̃ua. Upéi ha'ekuéra ombokatupyry jey umi ermanokuéra kongregasionpeguápe. Upéicha rupi, heta vése un díapente voi ojekoloka umi armáhe okuvríva peteĩ lugár ikatuhápe oguapy 2000 persóna. Pe armáhe ningo isensíllo ha ogueraha hi'ári peteĩ karpa guasu ikatúva omo'ã umi ermánope hakuetereírõ. Ha oky jave katu ikatu osegínte hikuái ilugárpe trankílo porã ha osegi odisfruta umi vidéo porã porã opreparáva pe Cuerpo Gobernante. Umi diferénte sukursál, departaménto ha ermáno kongregasionpegua omba'apo vy'ápe oñondivepa. Upéva ohechuka Jehová ovendesiha ko projékto oipytyvõva ermanokuérape oadora hag̃ua chupe trankílo porã. Péva peteĩ rregálo oúva Jehovágui. Opokoiterei ñanderehe jahechávo mba'éichapa Jehová ovendesi pe traváho ojapóva entéro umi ermáno. Ha umi ermáno pe sonapegua ohechakuaa Jehová ohayhuetereiha chupekuéra. Ni ndaikuaáingo mba'éichapa ha'éta peẽme avy'aitereiha ahechávo mba'éichapa umi ermáno ko'ág̃a natekotevẽvéima oguapy pe kuarahy akúpe, térã ojepy'apy okýramo g̃uarã pe aty guasu aja. Legálmente añandu mba'éichapa Jehová orereko enkuénta ha orevaloraiterei. Ahechakuaa mba'eichaite pevépa Jehová orerayhu. Yma ningo ni noropensáiva ore ikatúne hag̃ua roreko peichagua lugár iporãva roadora hag̃ua Jehovápe. Ko rregálo rupive rohechakuaa ha'e orerayhuetereiha. Rovy'aiterei roguereko haguére ko'ág̃a peteĩ lugár iporãitereíva ha ikatuhápe roguapy trankílo porã. Ko'ág̃a norotĩvéima roinvita hag̃ua umi héntepe asamblearã. Pórke la oky sapy'árõ, ore invitádo natekotevẽvéima osẽ odipara, síno oguapýnte upépe trankílo porã ha odisfruta la asambléa. Pe lugár ningo iporãiterei, rorahase hag̃uáicha voi la héntepe upépe. Che aagradeseterei Jehovápe ha avei pe Cuerpo Gobernántepe orepytyvõ haguére roreko hag̃ua peteĩ lugár iporãitereíva ore aty guasurã. Ko'ág̃a ndoroguerahavéima umi sílla ore apére, síno rohóntema roguapy ha rohendu la Jehová orembo'eséva. Aagradeseterei peẽme che ermanokuéra. Ojepreparáma heta lugár iporãva asamblearã, péro oñeikotevẽ gueteri mas de cien voi Áfricape. Javy'aiterei ikatu haguére ñaipytyvõ ko'ã ermánope ñañembo'évo ha ñame'ẽvo ñande kontrivusión. Jehová ndahesaráiri ni peteĩ isiérvogui, ni pe oikóvagui mombyryve. Ha'e ojevale iñorganisasiõre ome'ẽ hag̃ua ipuévlope la oikotevẽva itiempoitépe ha iporãveháicha. Ajépa iporãite ko video. Jahecha mba'éichapa Jehová organisasión oho tenonde gotyo. Ha jahecha mba'éichapa umi ñane ermanokuéra ovy'aiterei upe rregálore. Ko'ág̃a jahasáta pe ótra párte. Péva pe estúdio bíblico de kongregasión. Péva ojapóta ñane omo omohesa'ỹijóta ñande ñane ermáno líder, líder Espínola ha ilector Miguel Acosta. Ko'ág̃a jahasáta pe lección 7, eh, Jaiko vy'ápe para siempre ñande libro. Pe lección 7, Ndépa reikuaa porãseve Jehovápe? Eh, jahecháta ko'ápe algunos video, algunos texto ñaneipytyvõtava ajépa ha mba'épa umi persona opensa Jehováre. Péro mba'épa omombe'u la Biblia Jehováre ajépa ha umi kualida porãite orekóva Jehová. Ha upevarã ñande ermáno Miguel Acosta ñaneipytyvõta pe lektúrape, jajeruréta chupe ikatúramo oleemi hag̃ua ñandéve umi párrafo. Mba'éichapa nde reñeimahina ha'eha Ñandejára Jehová? Repensápa ha'eha álgien iñimportantetereímava? Ha upéicha rupi ñande ndaikatumo'ãi ñañemoag̃ui hese. Térãpa repensa Repensápa ha'eha peteĩ persóna ipoderosoitereíva, péro ndorekóiva sentimiénto? Ndépa reikuaa porãseve Jehovápe? Iñe'ẽ la Biblia rupive, ha'e omombe'u ñandéve umi kualida porãite orekóva, ha avei mba'eichaitépa ojepy'apy nderehe. Juan, capítulo 4, versículo 24 he'i, Ñandejára niko peteĩ espíritu. Ñandejára Jehová ndoguerekói peteĩ cuerpo jarekoháicha ñande yvypóra. Ha'e peteĩ espíritu oikóva yvágape, ha upévare ndaikatúi jahecha chupe. Ndaikatúiramo jepe jahecha Jehovápe, si ikatu jaikuaa mba'eichagua persónapa ha'e. Ha umi kualida porãite orekóva. La Biblia he'i voi Jehová ningo ohayhu pe hustísia. Upévare ndohecharamói umi Ndohejamo'ãi umi iñe'ẽrendúvape chupe. Ha'éngo ombyasy ha oiporiahuvereko la héntepe, ko'ýte umi osufrívape. Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui, ha'e osalva umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Ha ndépa reikuaa ra'e Jehovápe oafektaha umi mba'e jajapóva? Pór ehémplo, peteĩ persóna odesidíramo ojapo álgo ivaíva, upéva omoñeñandu vai Jehovápe. Péro peteĩ persóna odesidíramo ojapo iporãva, Upéva ombovy'aiterei chupe. Jehová ningo oporohayhueterei ha upéva ha'e voi pe kualida iñimportantevéva ha'e orekóva. Upévare la Biblia he'i Ñandejára ningo mborayhu. Jehová ohechauka ñanderayhuha la Biblia rupive. Péro ndaha'éi upéva añónte, avei entéro mba'e ojapo va'ekue rupive. Epensamína mba'eichaitépa ñandekrea porã va'ekue. Por ehémplo, ha'e ome'ẽ ñandéve la kapasida jahecha hag̃ua umi kolór porã porã, jadisfruta hag̃ua, jadisfruta umi músika igústova ha avei umi tembi'u hepa jepéva. Ha'éngo ndoipotái jaikónte jaikovénte, oipota javy'a ha jadisfruta voi la ñande vida. Aguyje hermano Miguel, iporãiterei nde lectura. Ko'ág̃a jahasáta umi porandúpe, según ko primer párrafo, mba'e la gente opensa Jehováre ha mba'e la Biblia ohechauka. Hermana Juana. Ha ikatu la gente ko siempre oñeimagina ivaivéva Ñandejárare, no? Osufríramo ha'ekuéra he'i que ha'e no noimportaiha chupekuéra, ha'e icáusare osufriha. Ko'ápe he'ive pregunta alguien he'i que iñimportantetereímaha Ñandejára, no? Ha'e ndoikuaaihápe mborayhu, o sea, ha osea ipoderosoitereímaha ha ndorekoiha sentimiento. Sin embargo, ñande jaikuaa que Ñandejára ñanderayhueterei, porque ha'e omoĩmbaite ñande umi jadisfrutáva ha heta gente ndohechakuaáiva upéva. He'iháicha peteĩ párrafo no ha'e mborayhu. Upéicha, aguyje. Entonces, heta mba'e oje'e Ñandejárare, ajépa? Pero, mba'éicha ikatu jaikuaa porãve Jehovápe? Hermana Magdalena. Y bueno, ohechuka ñandéve que la Biblia rupive, ya que upépe oĩ heta cualidad Jehová orekóva, ha ñande jaleéramo jaikuaáta jaikuaáta mba'e mba'éichapa Jehová ha mba'e cualidad-pa oreko. Eso, upéicha. Entonces, iporã ko parte, ajépa, porque la gente heta mba'e he'i Ñandejárare, ajépa, ha heta mba'e opensa. Pero la Biblia rupive, oñekomenta haguéicha jaikuaa porãvéta Jehovápe. Upévare ñantende porã hag̃ua jahekamína chendie Juan capítulo 4, el versículo 24. Jajoréta peteĩ lector. Hermana Sabrina. Ñandejára ningo peteĩ espíritu, ha umi oadoráva chupe oheja va'erã pe espíritu sánto ogia chupekuéra, ha osegi va'erã umi enseñánsa verdadéra. Aguyje. Aguyje avei umi omopu'ãvare ipo. Entonces, pe primer porandu, mba'érepa ndaikatúi jahecha Ñandejárape? Ah, Santiago. Jehová es un espíritu. Muy bien, Santiago. Bueno, mba'ére si hermana Mimi? Bueno, he'iháicha Santiaguito, no? Porque ha'e ndoguerekói peteĩ cuerpo jahecha hag̃ua ñande yvypyrokuéra, no? Upeichaite. Upévare ndaikatúi jahecha. Pe porandu dos, eh, Mba'eichagua persónapa Jehová? Hermana Débora. Jaikuaa vove Jehovápe, jahechauka ha'e orekoha heta kualida porã. Por ehémplo, ha'e es justo, cariñoso y misericordioso, aún más no con las personas que sufren. Algo que debemos tener en cuenta es que nuestras decisiones afectan a Jehová. Si nosotros hacemos las cosas mal, lo ponemos triste. Y si hacemos las cosas bien, como nos dice Proverbio 27:11, lo pondremos muy feliz. Eso, aguyje hermana Débora. Jaleemína justamente Proverbios, capítulo 27, el versículo 11. Mápa ikatu olee ñandéve. Zoom rupive. Hermano Joel Barrios. Nearandúkena che ra'y, ha embovy'a che korasõ, péicha ikatúta ambohovái upe chedesafiávape. Aguyje, hermana Natalie. Bueno, entonces Jehová ha'e peteĩ espíritu. Pero mba'épe jajogua Jehovándi ñande? Hermana Débora. Que Jehová oguereko sentimientos, no? He'iháicha ko texto ikatu ñambovy'a chupe. Upeichaite. Ajépa iñimportante. Ha Santiago capítulo 5, el versículo 11 mba'e ohechauka ñandéve. Hermana Jerónima. Ha upépe oichauka ñandéve he'i ke ñande ñaaguantárõ ha oaguanta haguéicha Job, ña Jehová ñanevendesíta. Mba'e rupípe? Pórke pe aguánte rupi ha'e oporombyasýrõ jepe oporohayhueterei ha'e ñaaguanta haguére. Es aguyje. Entonces, jahasamína pe porandu 3, Mba'éichapa Jehová ohechauka ñanderayhuha? Mba'éicha ohechauka Jehová ñanderayhuha? Hermana Juana. Ñanderayhuetereígui o ñandecrea porãiterei, no? Por ejemplo, eh, ñande jadisfruta, ha jadisfruta porãramo atu eh, eh, ñande feliz, no? Porque ha'e ome'ẽ ñande jahecha hag̃ua color, ja jaikuaa hag̃ua pe gusto umi ja'úva, jadisfruta. Hetaiterei cualidad porã ome'ẽ ñande Jehová jaipuru porãramo iñimportanteterei porque upéicha ñande javy'a ha ha'e avei ovy'a porque ha'e ojapo upéva ñande javy'a hag̃ua. Upéicha aguyje, hermana Juana. Jaleemína Hechos 14, 17, jajoréta peteĩ lector. Hermana Débora. Upéicharamo jepe ha'e osegi oikuaauka peẽme mávapa ha'e umi mba'e porã ojapóva rupive. Ha'e ombou peẽme ama, ama yvágagui, ha ome'ẽ peẽme hetaiterei mba'e pekosecha va'erã itiempoitépe, hetaiterei tembi'u pe'u hag̃ua, peneryguatãha meve ha pevy'a hag̃ua. Aguyje, hermana. Entonces, mba'eichaguápa Jehová? Hermana Luisa. Peteĩ ñande, ñande ru ñanderayhúva, porque ojepreocupa ñanderehe ha ome'ẽmbaite ñandéve ñane necesidad, ome'ẽ ñandéve pe ama, kuarahy ha pe ñañotỹ ikatu hag̃uáicha ocrece ha eh, jaipuru, así que ani hag̃ua ofalta ñande mba'evete ha upéva ojapo peteĩ túa oporohayhúva. Upéicha jepa. Hermano Francisco, aguyje hermana Luisa. Enterovéngo ovy'ase, ha entéro túa oipota la ifamília ovy'a. Ñande voi jaipota ñane amígo ovy'a, ha upéicha Jehová. Ha'e oipota entéro ñande jadisfruta umi mba'e ha'e ome'ẽvare ñandéve. Ha upeichaite he'iháicha he'i oipota jadisfruta pe músika, igústo ñande ha oipota por ehémplo ja'u pe tembi'u ha jadisfruta tahe voi. Así ke ha imba'e porãitei ñanendie Jehová. Upéicha jepa. Por ejemplo, umi tembi'u. Mávapa ápe okaru un año la misma comida ko'ág̃a? Hermana Mimi. Nahániri, ndaikatúi jakaru la misma comida en todo el año, ¿no? Porque Ñandejára ome'ẽ heta mba'e ñandéve g̃uarã, ¿no? Heta distinto gusto, ¿no? Así que jarekopaite. Es. Ha mávapa ohendu música, peteĩ música todo el día, toda la semana. Mba'épa ohechauka ñande Jehovágui? Oipota jadisfruta. Ajépa. Hermana Sabrina. Otro ejemplo, ome'ẽ va'ekue peteĩ video rupive la organización, que Jehová ojapo los colores, ¿no? Ndaha'éi indispensable jaikove hag̃ua, ikatu jasegi jaikove en blanco y negro, por ejemplo, ¿no? Pero Jehová ojapo la variedad, ogusta chupe upéva. Mba'érepa? Bueno, porque oipota que la icreación, o sea, ñande, jadisfruta upévagui. Eso. Así que jahecháramo ko'ã mba'e, jahechakuaa mba'éichapa Jehová ñanderayhu. Ko'ág̃a jahasamína pe otra parte, ja jahecha ajépa pe Espíritu Santo ha'eha peteĩ fuerza orekóva Ñandejára. Ha ha'e ajépa oipuru upéva ojapo hag̃ua algo. Ndaha'éi peteĩ persona ni peteĩ ángel. Upévare jaleemína Lucas capítulo 11, el versículo 13, ha upéi Hechos 2.17. Jajoréta un lector para cada uno. Jajoréta ñande hermana Roxana, oleea hag̃ua ñande Lucas capítulo 11, el versículo 13, ha upéi jajoréta hermana Fidelina, olee hag̃ua ñandéve Hechos 2.17. Peẽ ningo pekadór, upéicharõ jepe peme'ẽ rregálo iporãva pende ra'ykuérape. Upéicharõ ningo ko'ytevéntema pende Ru oĩva yvágape ome'ẽta espíritu sánto umi ojerurévape chupe. Umi ára pahápe he'i Ñandejára, Ame'ẽta peteĩ párte che espíritugui entéro persónape, ha pende ra'y ha pende rajykuéra oprofetisáta, umi mitãrusukuéra ohecháta umi misión ha umi ijedáva ohecháta umi suéño. Aguyje, hermana, pene lectura iporãiterei. Entonces, porandu, Ñandejára he'i ikatuha oñohẽ ijespíritu umi persóna ári. Mba'éichapa upéva ohechauka pe espíritu sánto ndaha'eiha peteĩ persóna térã peteĩ ánhel, síno ha'eha peteĩ fuérsa oipurúva Ñandejára? Mba'éicha jahechakuaa péva. Hermana Cristina. Porque he'i he'iháicha Hechos 2.17, Jehová he'i que ame'ẽ ame'ẽta peteĩ parte che espíritu ahecha peteĩ visión. Y Jehová omoĩ profeta iñakãme peteĩ visión. Y peteĩ persona ndaikatúi oike akãme de ótrope. Upéicha, aguyje hermana Cristina. Ko'ág̃a jaleéta ñantendeve hag̃ua que Jehová oipuruha ijespíritu santo ome'ẽ hag̃ua ñandéve, por ejemplo, la Biblia, ha mba'éichapa ajépa pe icreación pe avei oipuru kuri. Upearã jaleéta Salmo 33, el versículo 6, jajoréta mokõi lector, ha Segunda de Pedro, capítulo 1, el versículo 20-21. Gladys Agüero oleéta ñande Salmo 33, 6, ha hermano Gabriel Pisatelli oleéta ñande Segunda de Pedro, capítulo 1, el versículo 20-21. Los escuchamos, hermano. Jehová he'i rupi ejapo pe yvága, ha'e oipejúnte ijurúpe ha oñepyrũ oexisti entéro mba'e oĩva yvágape. Pórke peẽ peikuaa ko mba'e iñimportantevéva, ni peteĩ profesía oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ndouiha yvyporakuéra opensávagui, pórke umi profesía araka'eve noñemombe'úi kuimba'ekuéra oipotágui, síno pe espíritu sánto ogia umi kuimba'épe omombe'u hag̃ua umi mba'e oúva Ñandejáragui. Aguyje hermano pe lectura pejapóvare. Ko'ág̃a peporandu, Mba'e mba'épa ojapo Jehová ijespíritu sánto rupive? Hermana Kiara. Ijespíritu sánto rupive ojapo opa mba'e, por ehémplo ko universito'i ha ojapo yvyporakuéra, ha avei oipuru ijespíritu umi kuimba'épe ohai hag̃ua la Biblia. Upeichaite, aguyje Kiara. Bueno, ombohovaipa ñande la porandu Kiara. Ko'ág̃a jahasáta pe cinco, Jehová oreko heta kualida iporãitereíva. Upearã jaleéta, por favor, Éxodo capítulo 34, el versículo 4 al 6. Jajoréta avei ápe peteĩ lector, un solo lector. Eh, hermana Magda, por favor. Upémarõ Moisés oprepara umi mokõi ita ipéva ojoguáva umi anteve guarépe, ha pyharevete voi porã opu'ã ha ojupi pe sérro Sinaípe, Jehová he'i haguéicha chupe, ha ojagarra ogueraha umi mokõi ita ipéva. Upéi Jehová oguejy pe araípe ha opyta Moisés ndive, ha oikuaauka chupe héra Jehová. Ha Jehová ohasa henonde rupi ha he'i chupe, Jehová, Jehová, che hína peteĩ Dios oporoporiahuverekóva ha oporombyasýva, ndaipochyreíriva ha oporohayhuetereíva ha nopyrũiva iñe'ẽ. Aguyje hermana Magda. Ko'ág̃a peporandu, Mba'eichagua kualida porãpa Jehová omombe'u Moiséspe orekoha? Hermana Nancy. Ha Jehová oguereko heta kualida iporãva, umíva apytépe ha'e oporoporiahuvereko, oporombyasy, ndaipochyreíri, oporohayhu ha nopyrũi iñe'ẽre. Entonces ko'ã kualida iporãitereíva Jehová oguereko. Aguyje hermana Espínola. Ko'ág̃a pe ótro porandu, mba'e kualida Jehová orekóvapa ndéve ndegustave? Hermana Juana. Ha pe kualida pe iñimportantevéva chéve g̃uarã pe mborayhu, no? Ha'e avei otransmitíva ñande ikatúva jaipuru ñande ñande rapichakuérandi. Ha iporã upéicha rupi ha'e enteroite mba'e ojapo ñande jadisfruta hag̃ua pe ñande rayhu rupi. Eso, upéicha, aguyje. Eh, hermano Francisco. Jahecha avei mba'éichapa ko'ág̃a ha'e oporombyasy la ohasáva umi hénte. Ha ohecha opa mba'e ohasáva la hénte. Ha mediante upéva ome'ẽ ñandéve iñe'ẽ ñane ñanembopy'aguapy hag̃ua. Así que upéva ohechauka mba'e, chéve ohechauka mba'éichapa pe kualida oporombyasýva ha'e ome'ẽ ñandéve la oportunida mediante upéva jaikuaa porãve hag̃ua chupe. Upeichaite. Hermana Jerónima. Pe mborayhu oiporuha jepa, porque upéva peteĩ cualidad ha'e oichaka ára ha ára ñande, porque ñande jajeki'oka meme enterovetéva ñaĩ ko yvy ape ári, ndaha'éi más testigo haguére muchas veces jajekivokai ha siempre ome'ẽ ñande pe oportunidad ikatu hag̃uáicha jajevy pe ñande rembiapo vaikuégui ha ha'e ñaneperdona. Entonces upéicha rupi ha'e oipuharekoiterei la persona-pe. Upéicha. Guaranípe pe seis he'i ndaipochyreíriva he'i. Español-pe mba'e he'ise péva? Hermana Sabrina. Que no se enoja por cualquier cosa. Esa es la cualidad más importante, si no estamos fritos. ¿No? Hermana Magdalena. Pe última cualidad che che gusta porque he'i que no pyrũi iñe'ẽre. Ko tiempo como la gente oñe'ẽ rei porque he'i nde una cosa ha no cumplíri, hesarái rei porque oreko hetaitei compromiso. Sin embargo, Jehová no, imandu'a ha ocumpli. Ha upéva iporãiterei porque, por ejemplo, peteĩ ejemplo sencillo no, mitãnguéra ningo ndahesarái la cosa kuéra nde prometió chupe, ha'ekuéra oha'arõ hína ha ñande ñanderesarái porque pero mitã ndahesaráiri. Ha upéicha he'i Jehová no, Ha'e ndahesaráiri la oprometéva ñandéve. Es. Así que seguramente heta cualidad Jehová orekóva ñandegusta, ajépa, pero generalmente ñandegustave peteĩ cualidad porque jahecha pe cualidad Jehová orekóva ñaneipytyvõha ikatu hag̃uáicha ñaime de pie. Upéva, ajépa, upévare siempre ñanemandu'a va'erã Jehováre. Jehová oreko heta cualidad, pero siempre ñande ñaikotevẽ un cualidad para cada situación, para cada momento. A veces ndajejavýi, pero jahecha Jehová ñanderayhuha. Ha jajavy jave, japeka jave ñane hermano-ndi, ha jahecha que Jehová es tardo para la cólera, porque ome'ẽ ñande oportunidad ijapo hag̃ua los paces. Entonces, ko'ápe umi cualidad orekóva Jehová iñimportante ñanemandu'a ikatu hag̃uáicha siempre oĩ unidad congregación. Jahasamína pe otra parte, punto 6, Jehová ojepy'apy ñande rehe. Upevarã ñahendúta peteĩ audio de Éxodo capítulo 3, el versículo 1 al 10. Moisés ningo oñangareko va'ekue isuégro Jetró ovechakuérare. Jetró hína Madianpegua saserdóte. Peteĩ díape Moisés ogueraha umi ovechakuéra oéste gotyo pe desiértope ha upéi og̃uahẽ pe sérro Horébpe, Ñandejára teete sérrope. Ha upépe Jehová ánhel ojehechauka chupe tatarendýicha peteĩ jukeri mátape. Moisés omaña hese ha ohecha mba'éichapa pe jukeri máta hendy péro ndokáiri. Upévare Moisés he'i. Mba'eichakue piko pe jukeri máta hendy péro ndokáiri? Aháta arrevisami ko mba'e iñextrañoitéva. Jehová ohechávo Moisés oñembojaha ohecha hag̃ua la oikóva, ohenói chupe pe jukeri máta guive ha he'i. Moisés! Moisés! Ha ha'e katu he'i chupe. Ápe aime. Upépe Ñandejára he'i chupe. Pépevéntema eñemboja. Eipe'a ne sandália, pórke sagrádo hína ko lugár repyrũha. Ha Ñandejára he'ive chupe. Che hína nde rukuéra ypykue Jára, Abraham, Isaac ha Jacob Jára. Upépe Moisés omo'ã hova okyhyjégui omaña hag̃ua Ñandejára teetére, Jehová he'ive chupe. Ahechapaite hína mba'eichaite pevépa ohasa asy che puévlo oĩva Egíptope. Ha ahendu avei mba'eichaitépa hasẽ ha ojerure asy chéve aipytyvõ hag̃ua chupekuéra, pórke oñemomba'apo pohyieterei chupekuéra. Che ahechapaite hína mba'éichapa ohasa asy hikuái. Chete aguenohẽta chupekuéra umi egipcio poguýgui ha agueraháta chupekuéra upégui peteĩ yvy iporã ha tuichávape. Upépe ningo ýicha osyry kamby ha eirete. Upe yvy oĩ hína umi cananeo territóriope, oĩháme umi hitita, amorreo, perizita, heveo ha jebuseo. Che ahendu mba'eichaitépa umi israelita hasẽ ha ojerure asy chéve aajudami hag̃ua chupekuéra, ha ahecha avei mba'eichaitépa umi egipcio omomba'apo pohýi chupekuéra. Ko'ág̃a katu romondóta faraón rendápe reguenohẽ hag̃ua Egíptogui che puévlo Israélpe. Ha pe porandu, según pe relato, mba'éichapa oñeñandu Jehová ohecha jave umi hénte osufriha. Jaleemi por favor, o jahecha jey pe versículo 7, 8. Ha upévare pe porandu, mba'éicha oñeñandu Jehová ohecha jave umi hénte osufriha. Hermana Mimi. Ñeñandu vai, ¿no? Porque ohecha que ojerure asy chupekuéra, ¿no? O sea que ha'e ohendupa lohasava hína mi ipueblo. Upéicha. Hermana Débora Flores. Ha oporohayhúgui, o, o, oporoporiahuverekógui, He'i pe versículo 8 ke omomýi chupe ojapo álgo ipytyvõ hag̃ua hikuái, oguenohẽ hag̃ua ipuévlope umi egipcio poguýgui. Así que pe oñandúva Jehová omomýi siémpre oipytyvõ hag̃ua. Upéicha, aguyje. Pe ótro porandu, Ndépa ere Jehová ñanepytyvõseha ha orekoha podér ojapo hag̃ua upéva? Mba'érepa repensa upéicha? Si. Orekópa Jehová podér? Ñaneipytyvõsépa? Hermana Cristina? Sí, Jehová ñanepytyvõseha, porque Jehová ñande ojapo ñandéve javy'aiterei hag̃ua, no jasufríri hag̃ua. Aguyje, hermana Cristina. Hermana Mimi. Avei ha'e oguereko pe poder ojapo hag̃ua no, porque ñanderayhueterei. Upéicha. Aguyje. Hermano Francisco. Ñapensa péva katuete oñekumplitaha porque ymave ojapóma. Ja oipytyvõma Israélpe onohẽ hag̃ua Egipto poguýgui chupekuéra, oipuru ipoder, oipytyvõ Moiséspe ojapo hag̃ua ko trabajo ha katuete ñandéve ñanepytyvõta avei. Upéicha. Aguyje. Pe punto 7, pe creación ohechauka avei umi kualida porãite orekóva Jehová. Pevarã jahecháta peteĩ video ohechaukahápe ñandéve jajepy'amongetáramo icreación-re, ajépa? Ha upéi ñambohováita mokõi porandu. Ñanase guive, ikatu jaikuaa la oĩva ñande jerére mokõi mba'e iporãitereíva rupive, ñane apytu'ũ ha ñane sentidokuéra. Ñañandukuaa rupi la japokóva ikatu ñañeñandu segúro ha jahechakuaa umi ótro ñanderayhuha. Avei ikatu jadeskuvri heta mba'e. Heta ñaaprende umi mba'e ñahendúva rupive. Ha umi ñande apysa ñanepytyvõ avei jaikuaa hag̃ua moõguipa ou peteĩ sonído. Pe kuarahy ohesapévo peteĩ mba'ére, pe lus ojedividi ha upévare jahecha diferénte kolór. Umi mba'e ohecháva káda ládo ñande resa oñekombina ha opermiti ñandéve japilla la oĩva ag̃uive térã mombyryve. Jareko avei peteĩ grúpo de sélula ñanepytyvõva japilla hag̃ua umi mba'e michĩetereíva oúva pe yvytúre. Upévare ikatu ñahetũ mas de 10,000 tyakuã idiferénteva. Heta mba'e jadisfruta jaipurúvo oñondive umi sentído opermitíva jasavorea, jahecha, ñahetũ, ñahendu ha ñañandu. Upévape ñanepytyvõ ñane apytu'ũ, orekóva hetaiterei neuróna oñekonektáva ojuehe ha ome'ẽva ñandéve ko'ã informasión. Ñane apytu'ũ orresivi informasión umi sentidokuéragui ha okombina upéva umi mba'e jaikuaávandi. Upéi ikatu ñanemandu'a umívare jaikove aja pukukue. Ñande rekove ningo peteĩ rregálo iporãitereíva ome'ẽva ñandéve ñande Apohare. Upévare rréi David he'i va'ekue, Ñandejára, nde ningo che apo porãiterei. Ha apensávo upévare che rorrespeta ha romomba'eguasu. Umi ne rembiapokue ningo iporãiterei ha ndaijojahái, che aikuaa porã upéva. Ko'ág̃a por favor, peteĩ lector, Romano capítulo 1, el versículo 20. Mayra, por favor. Ñandejára ojapo guive ko múndo umi hénte ikatu oikuaa mba'eichaguápa ha'e, pórke ndahechaháiramo jepe chupe. Ñamañávo hembiapokuére ikatu jahecha ipodér opa'ỹva ha ha'eha Ñandejára, upévare ha'ekuéra ndaikatúi onega ha'e oexistiha. Aguyje hermana Mayra. Ko'ág̃a si, remañávo pe creación-re, mba'e kualida orekóva Jehovápa rehechakuaa? Mba'e kualida ikatu jahecha? Hermana Luisa. Aparte del amor ipoderosoiterei ha la ojaposéva ojapo ha ojapo ñande jadisfruta hag̃ua. Aguyje. Hermana Jerónima. Ha pe ohechakahaguéicha jepa pe icreación mba'éichapa ha'e pe ñane apytu'ũ, mba'éichapa omoĩ ñandéve ha mboy tiempo-pa ikatu ja jarecorda para siempre he'iháicha pene mitãgui hasta kakuaapápe ha mba'éichapa pe hetũ ha mi cualidad ha'e ojapóva ndaipóri yvypóra ojapóva. Aguyje avei hermana. Entonces, oiméramo he'íva Ñandejára ningo ndojepy'apýi ñanderehe. Ikatu ja'e ajépa mokõi porandu, mba'érepa ere, mba'épa eréne chupe ajépa oĩramo he'íva ñandéve péva. Hermana Micaela. He'iháicha Romanos, ¿no? Como analizamos recién, si jajepy'amongetávo icreación-re, ¿no? O sea, es la única forma que a veces la gente por ahí no cree en Dios, pero es, son inexcusables, ¿no? Las pruebas que hay en su creación. Entonces, invitar a las personas que nos dicen eso de, bueno, tratar de pensar más allá de las cosas, ¿no? Porque así vamos a ver jaikuaa hag̃ua umi cualidad porãite Jehováre. Eso, aguyje hermana. Ha pe otro, oĩramo he'íva Ñandejára ningo ndojepy'apýi ñanderehe o cherehe, mba'érepa repensa upéicha? Hermana, hermana Jerónima. Bueno, justamente ko predicación-pe ojehu che péicha, ajépa peteĩ persona-pe ahenói ha he'ise que la Biblia peteĩ novela-ha. Entonces che aporandu chupe mba'érepa opensa upéicha. Ha he'ise porque releérõ ymaitégui ojesucede hasta hoy en día la ojesucedéva. Entonces ajapo che oporandu mba'érepa opromete ha'e en Revelación 21:4-pe mba'érepa ha'e oipe'áta pe ñemano ha upévapa oĩ pe kuimba'e poder-pe ha oropytajey roñe'ẽrõ upéva pe aspecto-pe. O sea que anohẽ chugui pe idea ha'e oguerekova'ekue la kuñataĩ. Eso, ahí está, ¿no? Así que, ko pregunta, oĩ ápe preparado ikatu hag̃uáicha ñande jajecapacita para ser mejor maestro, ¿no? Entonces, oĩramo he'íva ñandéve, Ñandejára ndojepy'apyiha, ajépa? Hese, ñaporanduva'erã chupe mba'e, o sea que ñande, primero, ñandéve g̃uarã. Mba'érepa, mba'épa eréne chupe? Qué le digo? Qué texto utilizo? Ha upeire, mba'épa repensa upéicha? Kóva ko libro oĩ preparado ikatu hag̃uáicha umi persona oikuaa Jehovápe. Upévare iñimportante jareko ko'ã pregunta al pie jaipuru hag̃ua predicación-pe. Ko'ág̃a resumen, jamohu'ãvo jaha ko lección 7, pe resumen ajépa ohechauka Jehová ningo ha'e peteĩ persona ndaikatúiva jahecha. Mba'ére? Hermana Magdalena. Ohechuka ñandéve que ndaha'éi yvypóraicha, no? Ha'e peteĩ espíritu upévare ikatu jahecha. Es, pero mba'e ikatu ja jaikuaa o sea, mba'e jaikuaa Jehová orekoha. Hermana Mimi. Ha jaikuaa pe cualidad ha'e orekóva no iporãitereíva ñandéve g̃uarã. Eso. Ha mba'e Jehová oñandu ñanderehe. Hermano Francisco. Ha he'iháicha pe cualidad iporãvéva oguerekóva ha'e ñanderayhueterei ha péva ha'e pe cualidad iñimportantevéva ha ha'e ohechauka ñandéve péva. Eso. Así que a modo de resumen, ko'ã tres mba'e ajépa. Ko'ã repaso. El primero, mba'érepa ñande ndaikatúi jahecha Jehovápe. Hermana Dayana Portillo. Ñandejára ningo peteĩ espíritu. Ñandejára Jehová ndoguerekói peteĩ cuerpo jarekoháicha ñande yvypóra. Eso. Aguyje, hermana Diana. Pe otro, mba'e, mba'épa hína pe Espíritu Santo? Hermana Kiara. La Biblia ohechauka porã pe Espíritu Santo ndaha'eiha peteĩ persóna ni peteĩ ánhel oikóva yvágape, síno ha'eha pe fuérsa Ñandejára oipurúva ojapo hag̃ua ivolunta. Eso. Aguyje avei hermana Kiara. Y por último, mba'e cualidad iporãvapa oreko Jehová? Familia Agüero. Ha jahechaháicha Jehová oguereko heta cualidad, pero la iñimportantevéva ha'e que ñandehayhu enterovépe. Eso, aguyje hermana Gladys. Bueno, aguyjémante enterovépe chepytyvõ haguére ko pártepe, ha aníkena ñanderesarái, umi hénte oikuaa porãve hag̃ua Jehovápe odepende ñanderehe jaipurúvamo la iñe'ẽ ha jaipurúvamo umi porandu. Ajépa hetaitei mba'e ñaaprende ko este día. Ñahesa'ỹijo mba'éichapa David oporohayhu añete ha imba'e porã. Jahecha avei mba'ére mba'éichapa ivaiete kuri pe Nun ojapo va'ekue umi israelítare. Jahecha kósas ikatúva ñandéve ovale. Jahecha mba'éichapa Jehová organisasión omba'apo kyre'ỹ oipytyvõ hag̃ua ñane ermanokuérape. Ha ñande jaha jave asambleahápe ñaime haku asy pe salónpe. Ha péro jahecha mba'éichapa avei ñane ermanokuéra oĩva amo Áfricare ijetu'u chupekuéra. Péro Jehová organisasión oĩ upépe. Ohechauka ñandéve mba'éichapa ñanderayhueterei Jehová. Heta mba'e jahecha ko este día. Mba'épa jahecháta ág̃a ótra semána? Mba'épa peẽ peje? Jahechamína peteĩ pantalláso. Ja ñamoñe ñamohe'ẽ'imi jekutukutu upépe. Jahecha hag̃ua hétapa pe tembi'u ótra semanarã. Chami. Katuete héta. Maimi peteĩ parte. He'i, Aníkena eheja umi deseo vai ipu'aka nderehe. Ha ñapensa porãramo, entérope ijetu'u heta mba'e. Péro ko'ág̃a, ótra semána jahecháta kua ko respuesta. Avei jahecháta Mba'érepa Jehová ndojukái va'ekue David ha Bat-Sébape heko vaírõ guare hikuái? Jaikuaáta ótra semána avei la rrespuésta. Así ke aníkena japerde pe rreunión. Ha ñañeha'ãkena ñandepu'aka umi deséo vai jarekóvare. Péva jahecháta avei ótra semána. Así ke ko'ã rrespuésta ótra semána rreunionhápe. Ñaime, ñaimeseteíma voi upe díape. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua jareko peteĩ anuncio. Eh, jaikuaa ke og̃uahẽ mbotaitéma hína pe visita del, visita del superintendente. Entero jajaposéramo peteĩ arreglo, tanto de predicación, revisita, estudio, Ñañe'ẽ ág̃a Joel-ndi. Ha'e oanota hína. Así que ñañemongeta hendive, ñamondo peteĩ mensajito ha'e ñaneanotátama. Upéicharamo ya ofaltáiti ni un mes, un mes más o menos. Pero pya'e og̃uahẽ la día, así que ñañepyrũ jajapo la arreglo, upéicha ñañeakomodáma avei ñañe'ẽ ñande estudiokuérandi, ñande revisítandi, jadisfruta hag̃ua upe semana especial. Ha ápe vende. Ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe purahéi número uno hérava. Chami, peve. Umi mba'e porã Jehová orekóva, omopyendáva Apocalipsis capítulo 4 versículo 11. Ha upéi ñane hermano Gabriel oñembo'éta ñandéve Jehovápe. Jehová ore Ru guasu yvágape reiméva, rojapo ko ñembo'e Jehová rojerure ndéve toñemomarangatu nde réra ha to'u ne rréino. Ko rréino rupive Jehová ikatu roiko opa ára pe paraísope. Péro rojapo upéva Jehová roikotevẽ jasegi Cristo pyporére ha rojapo entéro porã Jehová. Upévare roagradese pórke nde kása de adorasión Jehová umi aty rupive, kómo la de éste día, ikatu romombarete ore jerovia rojapo Jehová pe iporãva ndérõ ndéve. Roagradese ore py'aite guive Jehová ko alimento espiritual, umi ejemplo iporãva, por ejemplo, de David, Jehová, avei también Jehová entera información de eme'ẽva, por ejemplo, por medio de las hermanas que nos han dado los temas, los videos, así como también ko libro pyahu. Jehová erovasa entero hermano yvy tuichakuére, ore congregación ha avei cada uno de nosotros. Eme'ẽ nde pytu marangatu rogueropu'aka haguã umi situación ijetu'úva rohasáva. Jehová roagradece entero mba'e ha avei Jehová rojerure el perdón en el nombre de Cristo Jesús nde ra'y rupive.